jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Husayangi do ho sian nasa pingkiranku. Ndang hasuhatanhon bagas ni holong na di bagas rohangki. Arian nang bodari, sai tu ho do pingkiranki. So boi tarpodom au molo so huida bohimi. Sugari ma nian boi au jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Sugari ma nian boi au jonok tu lambungmi. Sonang ma rohangki hasian na lagu. Sada do na huparsita sian roha siaku, haholongi au sian ias ni roha, satahi saoloan hita di ngoluta on. Ingot ma, ndang marlapatan i, mora di arta pogos ni roha. Unang ma songon i hita na dua, marsatongkinan do sude angka na. dapothon. Nunga tangkas huboto rohami, dame hian do di lambungmi. Ala nunga singkop acara di bagasta on, naeng borhat ma hita tu bagas joro ni Tuhanta. Asa anggiat didongani Tuhan ulaonta di bagasan sadari on, dilehon hadameon, dilehon las ni roha, dilehon nang tiur ni ari di ulaonta di bagasan sadari on. Martangiang ma hita. Mauliate, mauliate hupasahat hami tu adopanmu ale Tuhan, di bagasan manogot on. Hupangkilalahon hami do ale Tuhan, denggan ni basam dohot pangaramotionmu di ngolunami. Ganup marsadasada boi hami ale Tuhan, di bagasan hahipason hehe sian podomannami di bagasan manogot on. Laos marpungu hami ale Tuhan di bagas ni pamoruonnami di bagasan tingki on. Ale Tuhan, tangkas do diboto Ho ale Tuhan ulaonnami di bagasan ari on. Di naung humongkop hami di tingki na salpu i ale Tuhan, jala nunga hupasahat hami ari i Tuhan tu adopanmu. Naeng borhat ma hami ale Tuhan mandapothon Ho tu bagas joromi, manjalo pasupasu parbagason ale Tuhan, berenami nang borunami, ianakhonnami saluhutna ale Tuhan. Tong ale Tuhan, mangido hami tu adopanmu, asa Ho ma ale Tuhan na patulushon ulaon i. Pasupasu ale Tuhan na mamasumasu ianakhonnami on ale Tuhan. Asa anggiat ale Tuhan pasupasu na pinasahat ni nasida ale Tuhan, sahapi tu nasida ale Tuhan. Gabe rumah tangga haholonganmu nasida tu joloan ni ari on. Haholongan rumah tangga na tetap berbahagia ale Tuhan, jala tongtong marhabiaran tu Ho. Nang songon i ale Tuhan, tong do mangido hami tu adopanmu. Udut dope annon angka ulaonnami na hombar tu adat habatakonnami ale Tuhan. Tongtong do tu Ho pasahatonnami, asa Ho ale Tuhan na mangaturhon ulaon i. Mardalan di bagasan las ni roha, mardalan di bagasan hadameon ale Tuhan. Nang songon i ale Tuhan, mangido hami tu adopanmu, patiur ari ale Tuhan di bagasan sadari on. Asa anggiat ale Tuhan, boi mardalan denggan ulaon na naeng sipatupaonnami. Boi ale Tuhan na mangkaholongi hami, ro mandapothon hami di bagasan las ni roha jala di bagasan tiur ni ari ale Tuhan. Tong ale Tuhan, na naeng borhat hami ale Tuhan, dongani, iringiring, jala tangantangan ma hami saluhutna. Molo tung adong ale Tuhan angka dosa hahurangannami di angka ari na salpu i ale Tuhan, jumolo mangido hami tu adopanmu, jumolo uras hami sian dosanami na godang i, asa tama hami ale Tuhan manjalo pasupasum na naeng sipasahatonmu dope di ngolunami ganup marsadasada. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Di bohimi tarberengan, ari sogot ito. Di engkelmi do dapotan paneang lojakki. Naeng nian au dohot ho hasian, saonari sogot haduan. Naeng nian au rap ho Dibahen ho margogoan nang pe loja ito. Tarsongon mual na tio pasombuon asi. Naeng nian au dohot ho hasian, saonari sogot haduan. Aha pe na naeng ro hasian, ndang be mabiar au di ngolungku. Pajonok ma tuson ito, ingani ma rohangku. Ho do holi-holi na mago sian rusukki. Unang be manjua ho, ho do alus ni tangiangku. Unduk ho ma hatahon na di rohami. Undukkon ma hatahon na di rohami. Dibahen ho margogoan nang pe loja ito. Tarsongon mual na tio pasombuon asi. Naeng nian au dohot ho hasian, saonari sogot haduan. Aha pe na naeng ro hasian. Debata Jahowa Amanami, na hutanda hami jala hupuji hami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Tama Tuhan, mandok mauliate do hami di manogot ni ari na uli on. Ala asi dohot balga ni holongmu dope Tuhan na hupangkilalahon hami. Boi hami Tuhan, ro sian ganup bagas na sude, bagas ni holong on. Ima ale Tuhan, naeng manguburhon anak dohot boru ni huriam. Naeng manjalo pasupasu pardongan saripeon marhite naposom. Antong ale Tuhan, pasupasu ma Tuhan, ima di naeng borhat hami, tarlumobi Tuhan di pengantin, asa Ho ma Tuhan na mangalehon hahipason, asa Ho ma Tuhan na masumasu di ulaon sadari on. Ho ma Tuhan, borhati ma hami, na tongtong hami di bagasan asi roha. Asi roha Tuhan, sisa dosa nami. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami Tuhan. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 565 ayat 1 dohot 4. Las rohangku laho mamuji Debata parholong. Goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Martua ma ganup baoa, ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Tudoshon hau anggur na marparbue di jolomami, di bagasan angka bilut ni jabum. Jala ingkon idaonmu do angka pahompum tubu ni anakmu. Hasonangan ma songgop tu bangso ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong, sai tatap ma nasida di bagas las ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Hundul. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, tu Jahowa. Tuhan. Sai asi, asi ma roham, o Tuhan. Pargogoi ma, o di ngolungki, jala tangihon ma, tangihon ma, o Tuhan, tangiangki, tangiangki. Pasupasu ma, pasupasu ma sude na ngolungki, ngolungki. O Tuhan, ale Tuhan, o Tuhan, o Tuhan, sai asi, asi ma roham, o Tuhan. Pargogoi ma, o di ngolungki, jala tangihon ma, tangihon ma, o Tuhan, tangiangki, sian Debata Ama dohot sian Tuhan Jesus Kristus. Amin. Di Jahowa na mandongani hita di tingki on, di ulaon las ni roha di pamasumasuon ni anak dohot boru ni huria i, Suwiratno Simanullang dohot Marta Lina boru Nainggolan. Hata ni Debata na mamangkulingi hita di bagasan tingki on, lumobi hamu na dua. Hata ni Debata na gabe ojahan di parrumatanggaonmu. Huenet sian Johannes bindu 13 ayat 14. Asa molo Ahu, Tuhan jala Gurumuna, mamburi patmuna, tama ma nang hamu masiburian pat. Asa molo Ahu, Tuhan jala Gurumuna, mamburi patmuna, tama ma nang hamu masiburian pat. Adong do huria bahkan di HKBP ningon, nata pe ndang adong pangajari di HKBP taringot tu na manguri pat on, alai sai adong ma na patupahon. So binoto marsiajar sian dia rupani, molo laho manghatindanghon haporseaon, songon na ibaen acara mamuri pat. Mauliate molo di saresort on ndang adong i. I pe na mamuri pat na ibaen ise? Anakkonna. Anakkonna do diida, dibaen mamuri pat ni natuatuana. Molo idokkon ni anakkonna mamuri pat ni natuatuana, hal na wajar do i, goarna pe anakkon ate. Wajar do i. Ai dibaen na ingkon natoras do molo taida di turpuk on. Jesus, asa molo Ahu Tuhan jala Gurumuna mamuri patmu. Boasa do Jesus sahalak Tuhan, sahalak Guru, alai Ibana do mamuri pat ni siseanna? Ini menjadi pertanyaan. On do na gabe sungkunsungkun. Molo didokkon mamuri pat, ulaon ni hatoban ningku ma jo ate, hatoban partoru. Nata pe hatoban on markasta-kasta do tong. Ate, adong do tong tingkatanna, adong do tingkatan na tumolu sian mirip-mirip tu son, hatiha i parmahan ma muse na, on ma kelas terendah, kelas terendah. Di jaman on pe, ai na di taon, na di Bandung on, na di Bandung on ndang adong na mamangke ingkon bagian do lagi kepada asisten rumah tangga, ART. Miriam Suwiratno Simanullang dohot Dayang Marta Lina boru Nainggolan. Tonga-tonga ni parrumatanggaon nasida tu ari na naeng ro, mangula ma tondi, marsiadu nasida tongtong, tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i, baoa dohot boruboru nasida dibaen. Alani i, tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patopothon dirina tu niolina, na gabe sada daging do nasida na dua, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so ala ni na marmainan, na palangkuphonsa do, pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong, na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parjuhutamuna be, songon Kristus na manghaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be, songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parjuhutan, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halangkupon, dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na mamparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Marsipauneunean ma hamu dohot marsiasiasian, saluhut hitik ni roha, muruk, rimas, panonggahion i dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, marsihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus Kristus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho, ale amang pangoli Suiratno Simanullang. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do daena si Marta Lida boru Nainggolan on na niritmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gomgom, huhut marparange on parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura hohoan parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana. Paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangulai saluhutna i, dok ma alus. Na manungkun ma ahu dohot di ho, ale inang Marta Leila boru Nainggolan. Niririt ni damang si Suiratno Simanullang on bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na dipangido roham do damang si Suiratno Simanullang on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hinolong ho manang tadingkononmu ibana. Paima di sirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dos ma alusmu. Naposo ni Debata do ahu, na mamboan hatana tu hamuna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia do ahu mandok. Na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Dengan sian hata ni Debata marhite naposona, hiduplah di dalam kasih. Di bagasan holong ma hami. Songon hata ni Tuhan tutu nangkin, tidak ada yang sempurna. Annon tutu, adopanmuna ma i sude, alai songon na didok ni amang pandita nangkin, tu Tuhanta ma hamu mangalualu. Jadi rohami nang sian huria, HKBP Immanuel Matiti, songon pasahathon sian Ramata. I ma marhite Bibel dohot ende. Jadi pasahat hami ma amang inang, on ma sebagai ojahan, manang on ma baen hamu ondolan, molo naeng tugas dohot Tuhanta buat hamu ma on. Jala martangiang do ija, tong ma hamu. Jadi songon i ma saotik hami sian parhalado ni huria Immanuel Matiti. Mauliate. Ya. Parsombaonta tu Debata di huria on, ala lagi proses pembangunan do tong, ndang sidung dope na. Tapatupa ma dua amang inang, sada ma i tu kas huria, sada ma i amang tu mangurupi kas pembangunan ate. Tapapungu ma i, huhut marende hita sian Buku Ende nomor 159. Rap ma hita mandok tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami dibuat tu pangunjunan, palua ma hami sian na jahat. Ai Ho do harajaon dohot harajaon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamuna saluhutna. Amen. Horas ma hita saluhutna. Tu amang pandita, suang songon i nang penatua ni huria na adong di huria on. Satu, dua. Oke. Jadi, boi ma hita maratur, marsidalanan, sandok ma sude, unang gabe anu sandian, anu sandian, asa teratur sandian on. tu saur matua. Hasudungan ni rohangku, tung na sonang pingkiranku. Nunga saut sangkapta i, nunga saut bogasta i, saut do ho hape di ahu. Ho sirongkap ni tondingku, songon i ma.